Deffir acḥal iseggasen iɛeddan ɣef temgerḍt iɣlin, yiwen ur yeɛlim wi yenɣan. La ttbut la inayan, lammi d-cehden sin yetbiren. Ahat ad s-tinim annect-agi d lekdeb neɣ d lmuḥal. Maca ayen ara teslem deg tmacahut-agi yeḍran s tidet deg lqern iɛeddan, d ayen i yessawḍen lqaḍi ɣer taggara, yenna-yas tura d tidet cehden sin yetbiren. Amek i yeḍra waya? Walit la vidéo alma d taggara, ad tagumem ajerreb n ddunit, ad ternum lefhama. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ass-agi wwiɣ-awen-d tamacahut yessewhamen, yerna teḍra s tidet, teḍra deg tazwara n lqern iɛeddan, uran-tt-id deg yedlisen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, fket-iyi-d tameẓẓuɣt ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut n wass-agi. Tamɛayt neɣ tamacahut, cehdet-d ay itbiren. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ihi ḥekkun-d deg yiwet n tmurt yettnaḍaḥen ddaw uzaglu n stiɛmar uqbel n lqern-aya, deg lawan-nni asmi llan ttidiren tiget n lɣaci deg lḥif d lqella, drus yemdanen kan ara tafeḍ qqran fehmen, wama tehmel akk ddunit, lɣaci akk ittemqelqal f ucedduq n weɣrum amek ara t-id-awin, ama s teḥlalt ama s teḥramt. Iqewwa laẓ, leɛra, leḥfa, lbaṭel, win iḥeqren wayeḍ ičč-it. Ihi deg tegnit-agi deg wacu ttidiren tiget n lɣaci, ass-nni i d-iffeɣ wergaz ɣef wacu ara d-neḥku tamacahut-agi. Xersum asmi yella d aqcic neɣ d aqrur d ameẓyan, ikker-d deg yiwet n twennaḍt ixemǧen, ittwarebba-d deg texnennasin, imenɣiyen, lfuḥ uqemmuc, lekdeb, lexdeɛ, tukerḍa n wagla n medden, ama d lmal, ama d leswaq, ama d tibḥirin, ayen ilḥeq ur s-ikkat ara tizelga. Deg lawan anda ittwid ad ikcem ɣer uɣerbaz ad iqra ad itturebba, netta yella yettmenṭar deg iberdan, ittɣama ɣer ixennaben, imukar iberdan, neɣ lqeṭṭaɛ akken i sen-qqaren. Ama ɣas i iḥemmel mi ara d-ittṣennit i temɛayin i d-ttɛawaden akken ɣef twuɣa ixedmen. Amek i d-ukren, amek i s-zzin i umsebrid ɛerran-t, amek i kksen sser f irgazen akken s twaculin-nsen, amek i sekren, ad ttɛawaden s zzux ad ttaḍsan amzun d tucbiḥt i d-ǧǧan. Netta imir imi ara d-isel akk i wayen xeddmen akken, ittɣil d tin i d tirrugza, d tin i d tifuḥlit. Akken, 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 armi yessaweḍ 20 iseggasen deg leɛmer-is, tuɣ yugem-d acḥal n temsirin ɣer ɣur-sen. Tura d ayen yeffeɣ, iwwi-d agerdas neɣ diplôme. Yeqqel d yiwen uɛeggal deg tegrawt neɣ deg terbaɛt ixennaben n lqeṭṭaɛ. Yella yettaker-d tiɣawsiwin kan akka timeẓyanin, d tayaziḍt, d timellalin, d tiɛeqqayin, ma d tura yessamɣer tilufa. Tura yettaker ixxamen, tiqeṭɛay n lmal, lfirmat, ur yeǧǧi ula d timegraḍt ad inǧu Rebbi lmumen, anagar tiwuɣa timeqqranin. Iwwi-d kra iseggasen kan akken deg yir abrid-agi yeqqel yuli legrad-is. Yuɣal d netta i d aqerruy, d netta i d imḍebber ɣef ugraw ixennaben. Immug d zzaɛim n lqeṭṭaɛ, irfiqen-is merra ttaggaden-t, yiwen ur izmir ad d-icehhed zdat-s. Ittɛumu imir f ixxamen deg yiḍ ittaker-iten, isqaṭaɛ-d i yimsebriden, ittekkes-asen ayen leḥqen. Yufa abrid, ixeddem akken i s-yehwa, yiwen ur izmir ad s-yini mačči akka. Xersum ijmeɛ-d leɛǧeb d igerrujen akken yidrimen, d ddheb, d lfeṭṭa, d lwiz. Maca ayen i d-yusan deg leḥram ittruḥu deg leḥram, isexṣer-iten, isruḥ-iten merra deg yir iberdan, deg tissit, deg leqmer, deg kra wayen ixemǧen. Almi d yiwen wass, isla s yiwen umsenzu neɣ d ttaǧer d ameqqran n lmal, isewweq-d ɣer temdint tameqqrant i d-izgan zdat-sen. Iwwi-d yid-s taqeṭɛit annect-ilatt ubeqri, ulli, amaɛiz, acḥal n yixfawen mačči d kra, lamma ur izmir ara ad ten-d-inher iman-is, iwwi-d iqeddacen yid-s. Iweddef-as imir kra iɛeggalen deg terbaɛt-is ara immagen d ibergagen neɣ d les espions ara s-d-ittawin lexbar-is, anda irra, anda i yensa, ma yezzenz lmal-is neɣ ur t-izzenz ara. Ur yebɣi ara ad s-d-isqiṭṭeɛ deg ubrid ad s-ikkes lmal-is. Yebɣa ad iraǧu alma yezzenz-iten ad s-d-ikkes idrimen-is, acku d widak i yefsusen. Ihi amsenzu-ayi iwweḍ-d ɣer ssuq ṣṣbeḥ zik zik ɣer tefrarit n tafat, netta akked yirfiqen-is d tqeṭɛit-is, ur d-iffiɣ ara ssin deg ssuq lammi d tameddit maḍi, izzenz ixef aneggaru, iṭṭef-d idrimen-nsen. Ma d ibergagen-nni d-iweṣṣa akken ad t-ɛassen, ssawaḍen-as tixburin yal dqiqa, yal ssaɛa, iɛlem akk d acu iḍran. Ihi ttajer-nni mi d-iffeɣ deg ssuq, rran ɣer lḥemmam iḍ-nni, nsan dinna, steɛfan, sgunfan, lammi d azekka-yas ṣṣbeḥ zik zik ɛellam lefjer, kkren-d ṭṭfen abrid-nsen ad qqlen ɣer tmurt-nsen. Dɣa amsenzu-nni neɣ ttajer-nni irkeb-d taserdunt, iɛebba-d fell-as ccwari deg wacu i d-yerr idrimen-is, ma d irfiqen-is rekben-d iɣyal neɣ zzaylat. Mi d-ffɣen deg temdint-nni tuɣ mazal-iten medden akk ṭṭsen, gnen ur d-kkiren ara. Lḥan, ddan, ddan almi wwḍen ɣer yiwen yeɣzer iddurban s ccjer akked yeẓra. Werḍin kan akka ffɣen-asen-d ixennaben-nni amzun d leǧnun, ur ẓrin ansa d-kkan, wa yettṣubbu-d neɣ iṭṭar-d nnig ubrid, wa yettali-d ddaw ubrid, ɛeyṭen s teɣzi ugerjum-nsen ansi ur sen-d-sellen. Deg ṣṣiḥat d leɛyaḍ i ɛeyṭen ixennaben-nni, taserdunt-nni tedhec teɣli temmerjaɛ, iɣli-d fell-as umsenzu-nni i tt-irekben. Ameqqran imukar-nni neɣ ixennaben-nni, yenna-yas i yimdukkal-is: "Ttajer-ihin d aglaw, kunwi ṭebbret aqerruy-nwen gar ifiqen-is." Ttajer-nni meskin ur izmir d acu ara d-ixdem, igra ɣer lǧib-is issenser-d lmus ad iḥadd f iman-is, meɛna awah, ur s-izmir ara, lackka aqerruy n lqeṭṭaɛ-nni mazal-it d ilemẓi, yugar-it deg tezmert, irna ibges-d ɣer tmegreḍt. Myuṭṭafen imir ttemwaten s lemwas deg tama, ma d imukar-nni ɛnan irfiqen n ttajer-nni deg tama nniḍnin. Hewlen-tent, ssukken-tent-id akk i ddunit, wa jerḥen-tt, wa nɣan-tt, lemliḥ deg-sen d win irewlen. Ttajer-nni meskin irwa leɛyaḍ, wara d-yasen ad t-iḥadden ulac. Irwa aḥellel deg uqerruy n terbaɛt n imukar ad s-iṭixxer yegguma. Iqqar-as: "Ttxil-k serreḥ-iyi, ttxil-k ṭixxer-iyi. Ɣur-i tawacult ǧǧiɣ-ten deg uxxam ttraǧun-iyi. Ɣur-i tameṭṭut, ɣur-i tarwa d imeẓyanen, aggad Rebbi ad ggujlen. Ad k-d-fkeɣ akk ayen i d-wwiɣ d idrimen, ttxil-k serreḥ-iyi kan ur yettnuɣ ara." Awah, winna ibges-d ɣer tmegreḍt ass-nni. Iẓra ma iserreḥ-as ad icetki fell-as ad ittwiṭṭef. Ulac i yuɛren am umakur, ma yeẓra ad ittwiṭṭef ɣas ad ineɣ tamegreḍt. Irwa sfed imir deg ttajer-nni s lmus, anda i s-tt-yufa kan, ɣ uɛebbuḍ, ɣ uɛrur, ɣ iṭarren, ɣ wudem, izri-t akk. Ttajer-nni akken idammen ttcercuren deg tfekka-s, irwa ṭilla akka ula akka, ɣ tama tayeffust, ɣ tama tazelmaḍt, anda ara d-iẓer wara t-iḥadden ulac. Lhammi d ayen ixaxet, xilli i yessufeɣ idammen. Iẓra yewweḍ-d lajel-is, irfed asekkud-is ɣ igenni ad icehhed. Iẓra d sin itbiren bedden f icig n ttejra, isenṭeq-it Rebbi, inna-yasen: "Cehdet fell-i ay itbiren, cehdet fell-i ay itbiren." Dayen d awal-ayi d aneggaru i d-inna, issufeɣ tarwiḥt, iwet leɛfu Rebbi, iɣli ɣ lqaɛa yettbeẓbuẓ deg idammen-is. Ma d aɛdaw n Rebbi bu tmegreḍt-nni, iserreḥ-as s taḍsa d umesxer ɣef wawal-nni d-inna akkenni. Nni: "Cehdet-as ay itbiren, cehdet-as." Ihi akka i teḍra twaɣit, yiwen ur iɛlim, yiwen ur ten-iẓri, ala sin yetbiren f ttejra d win akken i ten-id-ixelqen. Lmi ɛeddan kra n wussan, tiwaculin n ttajer-nni akked yerfiqen-is sseqsayen fell-asen acuɣer ur d-qqilen ara. Dɣa mmi-s ameqqran n ttajer-nni yecqa-d armi d tamdint-nni. Win yufa-t yesseqsi f baba-s, ama deg ubrid, ama deg ssuq, ama deg tḥuna, ifka-yasen akk lewṣayef-is d lewṣayef n yerfiqen-is. Ɣer taggara, isla imir deg imawen n medden belli d tidet baba-s yusa-d ɣer temdint-nni ɣer ssuq-nni, iwwi-d yid-s taqeṭɛit n lmal izzenz-itt, lmi d tameddit irra-tt akked yerfiqen-is nsan deg lḥemmam n leflani. Azekka-ya ṣṣbeḥ deg ubrid n tuɣalin-is, squṭɛen-as-d ixennaben deg ubrid, ukren-tt rnan nɣan-tt, teqqim akken tfekka-ines imir deg umkan-nni lmi s-ifaq yiwen umeksa, ixebber lɣaci, ruḥen wwin-tt-id meṭlen-tt ass n leflani deg tmeṭelt n yeɣriben. Iqqim imir wi t-inɣan akken yiwen ur iɛlim s-yes. Yuta tawwurt n lwali, tawwurt n lqaḍi, tawwurt iɣallen n laman, d yiwen wawal i d-nnan merra, ur neẓri ur nesli. Iqqel-d ɣer tmurt-is, icetka daɣen ɣer imḍebbren-nsen, inna-yas ddula ahat tezmer ad texdem akka kra mačči am nekki, ɣer lqaḍi, ɣer lwali, widak daɣen deg tama-nsen ceyyɛen-d ɣer imḍebbren n tmurt-nni anda yettwat akkenni, kif kif, nnan-as daɣen ixef n lxiṭ ur t-nufi. Ihi tawacult-is mi ẓran afaylu neɣ dossier n mmi-tsen iwweḍ ɣer tewwurt iqeflen, fsin ifadden, qeṭɛen layas, sersen anzel f lemwaɛen, ldin tiwwura i wid i d-ittasen ad ten-ṣebbren, ma d win i t-inɣan, d Rebbi kan i s-wekklen. Ruḥ a zzman, qqel-d a zzman, ttɛeddayen wussan d leɛwam, qqlen ttun akk medden tadyant n win ittwakren akken yettwanɣan. Maca, illa yiwen umdan kan d lmuḥal ad ittu tadyant-ayi. Amdan-ayi d win i t-yukren akken, i t-inɣan akken. Tamgerṭ i yewwa akkenni dima tettezzi-d deg lexyal-is gar wallen-is, ur izmir ara ad tt-ittu. Ama ɣas mi ara iwali itbiren srifiyen deg yigenni neɣ ttrusen-d f ttjur, dima smektayen-tt-id ɣef wawalen i d-inna ttajer-nni uqbel ad immet: "Cehdet fell-i ay itbiren! Cehdet fell-i ay itbiren!" Lammi d yiwen wass seg wussan n Rebbi, iɛreḍ-it yiwen deg yimdukal-is ɣer tmeɣra, izweǧ-as i mmi-s. Argaz-a amcum iruḥ, iquder-it. Lammi yewweḍ yufa i axxam n tmeɣra iččaray yettmarag lɣaci, yal yiwen ansa d-yusa. Ikker ẓẓberḍix deg iṭebbalen, lbaruḍ, tiɣratin, terwi ddeɛwa. Izwar imir deg bab n tmeɣra-nni, ihenna-yas, isɛed-as tameɣra, wwin-t-id imir ɣer uxxam anda s-seččayen akken ad ifeṭṭer. Imuqel akka, yufa mkul ass 6, 7 ad d-zzin i yiwet n lǧefna. Zik akka i tetten medden ula deg tmeɣra, maca n tura yal yiwen s tḍebsit-is. Dɣa iqqim issers iman-is yer terbiɛt-nni i isett did-sen, ssersen-asen-d imir taẓiwa neɣ lǧefna imečči. Ma d aksum n tmeɣra deg tmurt-nni, deg lɛada-nsen zellun itbiren, maca am nekni ɣer Leqbayel ur ntett ara aksum n yitbiren. Ihi ssersen-d dinna setta yetbiren, kul yiwen s itbir-is d akemmali. A tawaɣit mi d-ires usekkud wemcum-nni ɣef yitbiren-nni. Iẓra-ten-d kan i netta usekkud-is deg-sen, igumma ad d-ikkes allen-is fell-asen. Din din immekta-d argaz-nni deg wakken d tamegraḍt, immekta-d awal-is i d-inna d aneggaru. Cahadat fell-i itbiren! Cahadat fell-i itbiren! Isserx imir i uqerruy-is, ittmektay-d akk ayen iɛeddan. Ittmektay-d amek i s-d-isquṭeɛ deg ubrid, amek i d-iɣli f tserdunt, amek i s-d-ikkes idrimen-is, amek i yettekka fell-as s lmus. Widak illan zdat-s akk tetten, netta itett akk iman-is, itett akk belli deg tmeɣra i yella. Tafekka-s deg uxxam n tmeɣra i tella, ma d leɛqel-is isewweq, yuɣal ɣer zik maḍi. Taswiɛt kan ur iṭṭif ara deg iman-is, ifazeq, iṭṭerḍeq s taḍsa. Ittaḍsa-d swaswa am teswiɛt-nni n waci neɣ akken amsenzu-nni mi s-iqqar i yitbiren cehdet-d. Lɣaci imir ḥebsen akk učči, rran-d akk lwelha ɣur-s. Rwan-d axeẓẓer ɣur-s, qqimen wehmen. Ufan ulac akk ssebba ara irren amdan ad issusem akken acḥal ad iqqel ad iṭṭerḍeq s taḍsa. Tayi d tameɣra, d taswiɛt n taḍsa n ccraḥa gar imeɛraḍen, mačči d taswiɛt n wezxam neɣ d taḍsa mebla lmeɛna. D lehbala neɣ d acu d way? Iɛedda ikker yiwen n widak i t-issnen dinna, isteqsa-t, inna-yas: "D acu ak-d-iseḍsen akka a flan?" Win imir s lqedra Rebbi ur iṭṭif ara deg iman-is, irra-d anhit annect-ilat kan, irwa-d aseqlul imir deg lehdur, inna-d akk ayen illan deg wul-is, teḍra-yas am uqemmuc ukufi mi yettwakkes usafes. Sserya-nni teffer deg wul-is deg wacḥal aya, tuɣal-as d taẓayant amzun d adrar ɣef yiri-s, iggurreɛ-itt-id tura, yebɣa ad issixef ɣef yiman-is. Qqimen imir yan iḥeḍren dinna mi d-slan i lehdur-is nɛaǧaben. Ur d-iwwi ara s lexber i yiman-is, ur d-idkul ara, lemmi yeẓra medden akk skukuten, ttmexẓaren akk wagar-asen. Din i d-ifaq imir i twaɣit i yexdem. Lameɛna ur d-yuki ara, ur d-idkul ara lemmi ifut lḥal. Yut amek ara tt-isseɛreq, meɛna dayen. Awal am terṣaṣt, ma yeffeɣ deg uqemmuc dayen ur itteqqal ara. Indem akk deg wayen i d-inna. Indem, indem, d aya kan. Ur tɛeṭṭel ara tedyant-agi, tekka-d akk ddunit, tedda akken tetteddu tmes seg usaɣur neɣ deg tiggwa. Ikker fell-as uberraḥ annect-ilat ttmeslayen akk medden fell-as. Din din wwḍen yisallen ɣer iɣallen n laman neɣ ɣer la police, ɣran-d imir i yergazen i ččan akken yid-s d inayan. Lmi d-ṭṭfen amcum-nni wwin-t-id, nnan-as-d akk d acu i d-nnan inayan-nni, cchud-nni, win imir isqerr-d s tidet ɣer taggara, ur inkir ara. Lmi t-sɛeddan imir f uxxam n ccṛeɛ, iḥkem fell-as lqaḍi ad immet s temrart, ad ittwaɛelleq alma yemmut. Ass n wacu ara t-ɛellqen akkenni deg tlemmast n ubraḥ n temdint, iḥḍer-d akk lɣaci, akken daɣen i d-ḥeḍrent twaculin n tteǧǧar-nni akked yerfiqen-is i yemmuten. Uqbel ad s-ɛellqen tamrart, tessawel-d tmeṭṭut n ttajer-nni, tessuter deg-sen ad s-ṭṭixren ad tesseqsi-t. Tusa-d imir zdat-s, tbedd-d ɣur-s udem ɣer wudem, testeqsa-t-id. Tenna-yas: "Qesmeɣ-k-id s Rebbi d Nnbi, amek lammi tjemɛeḍ sserya-yi deg wul-ik acḥal iseggasen aya lammi tt-id-tessufɣeḍ tura?" Win issers asekkud-is ɣer lqaɛa, yenna-yas: "Annect-a d ayen iffɣen i ufus-iw. A wen-d-iniɣ tidet, i yi-d-issenṭqen d itbiren-nni. Anagar i d-ẓriɣ itbiren-nni deg lǧefna ur ṭṭebbireɣ ara deg iman-iw. Amzun illa kra n leɛǧeb Rebbi imi ur zmireɣ, idemmer-iyi-d lammi d-ssawleɣ." Issawel-d imir lqaḍi, imṭebber la police, lɣaci akk iḥeḍren dinna, ssawlen-d akk s yiwen wawal. Nnan-as akk atan cehden tura itbiren. Ddmen-tt imir ɛellqen-tt f temrart lammi issufeɣ tarwiḥt, lɣaci akk iqqim ittferrij iwhem. Sebḥan-ik ay axellaq! Argaz inɣa tamegreḍt, iffer-itt acḥal ay ur ttban yiwen ur s-ifaq. Lqaḍi uxxam n ccṛeɛ zzi-s iɛewwaq, meɛna asmi yewɛed Rebbi ad d-ibeyyen tidet, yiwen ur izmir ad tt-isseɛreq. Akka ay aytma yessetma, d ayi tfuk tmacahut s cehdet-d ay itbiren. Ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d zi-s aɛwin irebḥen. Nekk i deg tama-w fehmeɣ deg tmacahut-ayi tlata temsirin. Tamezwarut, lḥeqq ur ittruḥ ara akken ibɣu iṭul zzman. Tis snat, tafat n tidet ur tettɣummu ara akken ibɣu iqewwa usigna. Tis tlata, amdan ur yezmir ara ad irwel deg tuzzma n wul-is. Bɣiɣ ad yi-d-tinim tura kunwi deg les commentaires d acu i tfehmem deg-s. Deg sya ar imir ad ken-d-smektiɣ akken i yuɣeɣ tanumi, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. S wakka kan i nezmer ad nkemmel deg leqdic-ayi-nneɣ ur nfeccel ara. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.